Bonjour, je suis Christian Noël, donc je suis dentiste équin. Je vous fais cette petite vidéo parce que certaines personnes parfois craignent que la fraise fasse peur à leur cheval, donc pour vous montrer que ça ne fait pas beaucoup de bruit. Donc tout d'abord, vous avez le moteur ici. Voilà le bruit du moteur que vous pouvez entendre. Là, on est au maximum du bruit. Et vous avez la fraise ici, donc qui est en poussière de diamant, donc très abrasif pour les dents. Également, vous allez pouvoir constater que c'est très doux. Voilà, on peut poser sans problème la main, ça chatouille, ce qui fait que quand on va parfois toucher les gencives du cheval ou alors sa langue, ça ne provoquera pas de saignement. Donc c'est totalement indolore pour le cheval et vous pouvez constater très peu de bruit. Voilà, vous pouvez me joindre si besoin pour un rendez-vous au 06 77 32 17 52. Au revoir, à bientôt.